бізбен әдет, біз кәукімнен бата сұрайық. Көңіліңіз көк болсын. Әумин. Уайым қайғымыз жоқ болсын. Дастарқаныңыз тоқ болсын. Жора жолдасыңыз. Ағай дос, құда жер жатымыз жоқ болсын. Алла Алла, құдай болды. Ырыспен бақыт басымызда кек болсын. Басымызда алғыр ақыл болсын. Ақылымыз сарсын қайдырмайтын батыл болсын. Ақыл менен жасалған затымыз көп болсын. Табанымызда бейік сақымыз болсын. Сақымыздан өрмелеу өмірдің өрінде болайық. Тектердің төрінде, зиялының сөзінде, құрметтің көңілінде, қыдырдың көзінде, еңбектің ебінде, өзіне өзімізге өзіміз сенімде, мәңгі бабалардың жерінде, мәңгі елімізді қазақ еліне алайық. Омин. Омин. Бәрекелді. Ал мына ақ дастарқаннан дәмін демала ала отырыңыздар, асықпай. Бүгін мынандай табиғатта демалайық. Мына молекулдың шаңырағында. Ал енді ар ансамблінің жеке әншісі Ғалия апайымыздың орындауға ерге сәлем әнін қабылдаңыздар. Келесі
Тыңдайтын керемет ән, құрметті Рашила Алтынбаева апайымыздың орындауындағы Қарагөз Лятипа әні қабылдансын. Қарагөз әні. Рәшіләнамызға рахмет, керемет дауысыңыз бар. Ал енді, мұны әнді өңілдің ажары дейді, қазақтың ажарын ашатын әндеріміз баршылық бұл. Бұны сол әндерді орындайтын бір қауымын аналарымыз, ағаларымыз келіп отыр. Ендесе, келесі керемет әнді шырқайтын, Теміржан Базарбаевтың әніне жазылған ауылым әні орындайтын Тілеужан Жуасбеков. Қабылдаңыздар. Қошеметі қойыңыздар. Oh.
Şekil edip sağındırın.